Ja, also wir freuen uns, dass wir da sind und wir haben heute einen Text aus dem Jesaja-Buch. Nosotros nos alegramos de estar aquí y ahora tenemos un texto del libro de Isaías. Das Jesaja-Buch wird eigentlich, der Prophet Jesaja wird als der Evangelist des Alten Testamentes bezeichnet, weil er frohe Botschaft bringen kann. Al profeta Isaías se le conoce como el evangelista del Antiguo Testamento porque él traía siempre unas buenas nuevas. Und am Ende des Jahres brauchen wir auch Ermutigung, oder? Y al final de este año, como todos los años, necesitamos un poco de motivación. Ja, jetzt bitte ich dich, dass du den Text vorliest. Voy a leer Isaías 40 de los versículos 25 al 31. ¿A qué pues me haréis semejante o me compararéis? Dice el Santo. Levantad en alto vuestros ojos y mirad quién creó estas cosas. Él saca y cuenta su ejército, a todas llama por su nombre. Ninguna faltará, tal es la grandeza de su fuerza y el poder de su dominio. ¿Por qué dices, oh Jacob, y hablas tú, Israel, mi camino está escondido de Jehová y de mi Dios pasó mi juicio? ¿No has oído que el Dios eterno es Jehová, el cual creó los confines de la tierra? No desfallece, ni se fatiga con cansancio, y su entendimiento no hay quien lo alcance. Él da esfuerzo al cansado y multiplica las fuerzas al que no tiene ningunas. Los muchachos se fatigan y se cansan, los jóvenes flaquean y caen, pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Ja, danke schön. Für meine liebe Frau werde ich es jetzt auch in Deutsch vorlesen. Ja, das ist schon. Dort heißt es im Jesaja: Mit wem wollt ihr mich also vergleichen, dem ich gleich sei, spricht der Heilige. Ich glaube, heute haben wir bei dem Singen auch oft vom Heiligen gesungen, gell? El día de hoy también hemos cantado del Santo, del Espíritu Santo. Hebt eure Augen in die Höhe und seht, wer hat all dies geschaffen. Er führt ihr Heer vollzählig heraus und ruft sie alle mit Namen. Seine Macht und starke Kraft ist so groß, dass nicht eins von ihnen fehlt. Warum sprichst du, Jakob, und du, Israel, sagst, mein Weg ist dem Herrn verborgen und mein Recht geht an meinem Gott vorüber? Weißt du nicht, hast du nicht gehört, der Herr, der ewige Gott, der die Enden der Erde geschaffen hat, wird nicht müde noch matt. Sein Verstand ist unausforschlich. Er gibt den Müden Kraft und Stärke genug den Unvermögenden. Jünglinge werden müde und matt und Männer straucheln und fallen. Das ist der Kernvers jetzt, aber die auf den Herrn harren, kriegen neue Kraft, dass sie auffahren mit Flügeln wie Adler, dass sie laufen und nicht matt werden, dass sie wandeln und nicht müde werden. Ein wunderschöner Text des Propheten Jesaja. Es un texto muy hermoso del profeta Isaías. Ja, zunächst muss man sagen, dass das Volk Gott anklagt. Lo primero que tenemos que decir es que el pueblo estaba acusando a Dios. Der Herr kümmert sich nicht um uns, sagen sie. Y ellos decían que el Señor ya no cuidaba de ellos, ya no se ocupaba de ellos. Unser Gott lässt es zu, dass uns Unrecht geschieht. Nuestro Dios está dejando que de una o de otra manera nos sucedan injusticias. Also Gott ist auf der Anklagebank. Es decir, que Dios estaba en el banquillo de los acusados. Ankläger sind sein Volk. Y los que estaban acusándolo era su pueblo. Da musste man ein bisschen aufschauen, warum das so gekommen ist. Y vamos a mirar un poco por qué es que llegaron a esto. Das jüdische Volk lebte damals in der babylonischen Gefangenschaft. El pueblo judío vivía en ese entonces en cautiverio en Babilonia. Den Staat Israel gab es nicht mehr. Porque el Estado de Israel no existía más. Jerusalem lag in Schutt und Asche.
Jerusalén estaba bajo escombros y cenizas. Der Tempel war zerstört, sie selber wurden von der Supermacht der Babylonier weggeführt. El templo estaba destruido y ellos habían sido llevados en cautiverio por ese superpoder babilónico. Und eigentlich nach menschlichen Ermessen dachten sie, wir werden nie wieder in unsere Heimat zurückkehren. Y ellos en su pensamiento humano decían, nosotros no vamos a poder regresar a nuestro país. Und darum sagen sie und klagen sie Gott an und sagen, kümmert sich nicht um uns? Y por eso es que ellos acusaban a Dios y decían que Él ya no cuidaba de ellos. Sie meinten, Gott ist in Jerusalem geblieben und nicht nach Babylon mitgegangen. Porque ellos creían que Dios se había quedado en Jerusalén y que no había ido con ellos a Babilonia. Und sie sagen, mein Weg ist verborgen vor dem Herrn und meinem Gott entgeht mein Recht. Vers 27. Y en el versículo 29 dice, mi camino está escondido de Jehová y de mi Dios pasó mi juicio. Eso es lo que decían ellos. Sie sagen, Gott bekommt gar nicht mit, welche Schwierigkeiten ich habe. Y ellos pensaban que Dios no se daba cuenta de qué problemas eran los que estaba teniendo el pueblo. Wo bist du eigentlich, Gott? Y ellos se preguntaban, ¿dónde estás tú, Dios? Und man kann sich vorstellen, nach so langer Gefangenschaft und Verschlepptsein, dass ihnen der Mut verloren ging. Y uno puede imaginarse que después de estar durante tanto tiempo en cautiverio y prisioneros, que ellos habían perdido ya ese valor. Manchmal kann es uns auch so gehen. Wo ist Gott? Y a nosotros a veces también nos puede pasar lo mismo, en que nos preguntemos, ¿dónde está Dios? Kennt mich überhaupt noch oder was ist los mit Gott? ¿Me conoce o qué es lo que pasa con Dios? Und ich rufe ihn an und dann heißt es kein Anschluss unter dieser Nummer. Y yo le llamo y pareciera que me dicen no hay ninguna comunicación con este número. Wir hängen durch und die Kraft ist weg. Nosotros estamos sin fuerzas y estamos como atorados ahí. Und die Aufgabe des Propheten ist, in diese Situation hinein zu reden. Das ist nicht einfach. Y la tarea del profeta es que aún en esa situación en la que se encontraba el pueblo, tenía que hablarles y eso no era muy fácil para él. Sollte ihnen sagen, doch von Gott ist noch was zu erwarten. Él tenía que decirles que sí, que se podía esperar algo de Dios. Im Kapitel 40 fängt es an mit den Worten, tröstet, tröstet mein Volk, spricht euer Gott. El capítulo 40 comienza precisamente con estas palabras en el versículo 1. Consolaos, consolaos, pueblo mío, dice vuestro Dios. Redet mit Jerusalem freundlich und predigt ihr, dass ihre Knechtschaft ein Ende hat, dass ihre Schuld vergeben ist. Versículo 2, hablad al corazón de Jerusalén, decidle a voces que su tiempo es ya cumplido, que su pecado es perdonado. Ja, sie haben dieses Gottesbild verloren, dass Gott kräftig und mächtig ist. Ellos habían perdido esa imagen de Dios, que Dios es poderoso. Und zunächst sagt der Prophet, Gott ist der Tröstende. Y lo siguiente que está diciendo el profeta es que Dios es el consolador. Ich weiß nicht, ob ihr schon einmal Menschen trösten musstet. Yo no sé si ustedes alguna vez ya han tenido que consolar a alguna persona. Bei kleinen Kindern ist das nicht so schwer. Para los niños pequeños eso no es muy difícil. Bei unseren Urenkeln sieht man, dass die Eltern das schon können. Nosotros vemos a nuestros bisnietos y vemos que los padres lo pueden hacer, consolarlos. Aber bei Menschen ist es nicht ganz einfach, sie zu trösten. Pero consolar a una persona no es siempre muy fácil. Bin vor kurzem gerufen worden zu einem Sterbenden. Hace poco me llamaron porque una persona estaba ya por morir. Ein Freund von mir lag im Sterben. Un amigo mío ya estaba en cama y estaba por fallecer. Und seine Verwandten haben mich gebeten, dass ich noch komme. Y sus familiares me pidieron que yo fuera a verlo.
Und das ist immer eine Herausforderung. Ich habe gesagt, Herr, gib mir die Worte, die ich sagen soll. Y eso realmente es un reto. Y yo le pedí al Señor que Él me diera las palabras que yo debería de decirle a Él. Und da war die ganze Familie versammelt das Bett des Sterbenden und ich habe wirklich Freude gehabt, das Evangelium zu verkündigen. Y ahí estaba toda la familia reunida y yo realmente estaba alegre de que yo podía hablar del Evangelio. Und ich habe gemerkt, dass die dazugehört haben, seine Frau und die Kinder und die Enkelkinder, dass die wirklich zugehört haben und Freude gehabt haben an dem, was ich ihnen sagen durfte. Y yo me di cuenta que los que estaban ahí reunidos, los más cercanos como su esposa, sus hijos, sus nietos, realmente estaban escuchando lo que yo estaba diciendo y se alegraron con las palabras que me fue permitido decir. Der Sohn hat mich abgeholt zu Hause mit dem Auto, weil meine Frau war nicht da und ich kann auch nicht mehr Auto fahren. Und da habe ich gebetet, Herr, zeig mir, was ich diesen Menschen sagen soll. Y su hijo de él me recogió de mi casa porque mi esposa no estaba y como yo ya no conduzco auto, él fue por mí y yo le pregunté, dime qué es lo que puedo decir. Und es waren alles Bibelworte, die mir der Herr die ich kenne und die ich weitersagen durfte. Y todas fueron palabras que Dios me decía y que yo conocía para que yo pudiera hablarlas. Vielleicht habt ihr auch schon Zeiten erlebt, wo ihr froh wart, dass euch jemand getröstet hat. Quizás ustedes ya han vivido esto y en momentos en que alguien los consoló y ustedes se alegraron por haber sido consolados. Dass euch aus eurer Entmutigung herausgeholt hat und den Blick wieder zu Gott geführt hat. Y que volvió a traerles esa valentía de volver a mirar hacia Dios. Hiob sagte zu seinen Freunden, ihr seid mir leidige Tröster. Job les dijo a sus amigos que ellos eran, o sea que su consuelo lo molestaba. Und das waren auch leidige Tröster, die Tröster des Hiob. Y realmente esas personas que querían consolarlo no eran buenos para Job en ese Und momento. zwar deswegen, weil sie ihm nur seine Fehler vorgehalten haben. Y la razón de esto era que ellos solamente le estaban mostrando sus errores. Wenn jemand mir nur meine Fehler vorhält, die ich gemacht habe, dann bin ich auch nicht getröstet, oder? Porque si alguien solamente me muestra dónde o cuáles son los errores que yo he cometido, entonces eso no es ningún consuelo, ¿no es así? Aber es ist ein Geschenk und eine Freude, wenn man Menschen trösten kann. Pero es un regalo y también una alegría cuando uno puede consolar a alguien. Ja, der Prophet sagt, redet freundlich mit Jerusalem. El profeta dice, hablen amablemente con Jerusalén. Sagt Jerusalem, deine Sünden sind dir vergeben. Digan, Jerusalén, tus pecados han sido perdonados. Hebt eure Augen auf in die Höhe. Levanten su mirada hacia lo alto. Lasst nicht den Kopf sinken und schaut, wer alles geschaffen hat. Gott war es. No dejen caer su cabeza y vean todo lo que Dios ha hecho, ha creado. Siehe, ich will Neues schaffen, sagt Gott. Dios dice, miren, yo quiero hacer cosas nuevas. Es wächst ja schon, aber ihr seht es nicht, sagt er. Ya están aquí, ya crecen aquí, pero ustedes no las están viendo, dice él. Also der Prophet sagt zu den verzweifelnden Leuten, schaut auf Gott, auf mich hin, schaut auf Gott hin. El profeta les está diciendo a estas personas que están desesperadas, vean hacia Dios. Wer hat das alles geschaffen, sagt er. Y también les está diciendo, ¿quién es quien ha creado todas estas cosas? Er will damit sagen, wem ist alle Kraft und alle Macht gegeben. Él les quiere decir a quién se le ha dado toda la fuerza y todo el poder. Sie haben vieles vergessen, darum sagt der Prophet, denkt darüber nach, was ihr alles gehört habt. Ellos ya habían olvidado muchas cosas y el profeta les está diciendo, piensen en todo lo que ustedes ya han escuchado y aprendido. Das ist ja eigentlich etwas, wenn man alles vergisst vor lauter Kummer und vor Sorge. Y eso es lo que pasa, uno olvida cuando uno está con tantas preocupaciones y problemas. Eigentlich müsstet ihr es ja wissen, dass Gott groß ist, aber ihr habt es vergessen.
En realidad ustedes ya tendrían que saber que Dios es grande, pero lo han olvidado. Ihr habt vergessen, wie ich bin, groß und mächtig. Ustedes han olvidado quién soy yo, grande y poderoso. Sie haben zurückgeschaut und haben gedacht, ja, früher in Jerusalem, da war das groß und wunderbar. Ellos recordaban cómo era antes en Jerusalén, que todo era grande y maravilloso. Aber jetzt ist alles weg. Pero ahora todo se ha terminado. Das kann man auch manchmal Menschen sagen. Bitte heb jetzt deinen Kopf auf. Kann man beim Kind nehmen, heb ein bisschen den Kopf auf und schau, was Gott für dich vorhat. Eso es lo que también nosotros podemos decirles a los demás. Mira todo lo que Dios ha hecho. Tomarlos quizás de la barbilla, levantarles la cara y decirles, mira, observa todo lo que Dios ha hecho por ti. Und zu Israel sagt er, ich will Neues schaffen. Y a Israel está diciendo, yo quiero crear cosas nuevas. Richtet den Kopf nach oben. Levanten su cabeza hacia arriba. Und wer in so einer Not den Kopf nach oben richtet, kriegt eine neue Perspektive. Y cuando alguien que está en angustia levanta su cabeza, entonces va a encontrarse con una nueva perspectiva. Er sieht nicht alles schwarz. Ya no va a ver todo negro. Und dann sagt er, hebt eure Augen in die Höhe und seht, wer hat das alles geschaffen. Y les dice, levanten sus ojos hacia lo alto y vean todo lo que ha sido creado. ¿Y quién lo ha hecho? Die Sterne an. Miren las estrellas. Es ist in Wien ein bisschen schwierig, gell, die Sterne anzuschauen, En Viena es un poco difícil ver las wenn estrellas so viele Wolken sind, aber letzte Nacht war schon wieder ein bisschen, waren Sterne zu sehen. porque hay muchas nubes, pero ayer sí se pudieron ver un poco las estrellas. Hebt eure Augen auf in die Höhe. Levanten su mirada hacia el cielo, hacia las alturas. Wer führt die Sterne den richtigen Weg? ¿Quién les ha dado ese camino a las estrellas? Ihr könnt Neues denken von Gott, nicht nur, dass er nicht da ist, sondern denkt neu von Gott, von Ustedes seiner Macht. pueden pensar algo nuevo de Dios, piensen en algo nuevo con Dios, piensen en su poder. Ihr habt es ja gelernt früher in Jerusalem, ne? Porque ustedes ya lo aprendieron anteriormente en Jerusalén. Ihr habt es früher gelernt in der Sonntagsschule und in der Gemeinde. Ustedes ya lo han aprendido anteriormente en la escuela dominical y en la iglesia. Gott ist der Herr von Ewigkeit zu Ewigkeit. El Señor, Dios es el Señor en la eternidad y por la eternidad. Und wenn wir Menschen schon müde werden und matt, aber Gott nicht, niemals. Porque nosotros, los hombres, los seres humanos, vamos a cansarnos, pero Dios no se cansa. Und seine Gedanken sind viel größer als unser kleines Hirn. Y sus pensamientos son mucho más grandes que nuestro pequeño cerebro. Wir brauchen immer wieder neu dieses Gottesbild, dass Gott groß ist. Nosotros necesitamos esa imagen de Dios, o ver esa imagen de Dios, que Dios es grande. Jesaja sagt, Gott hat sich nicht zur Ruhe gesetzt, ist nicht in Pension gegangen. Isaías nos está diciendo que Dios no se ha ido en pensión, no se ha jubilado. Er ist nicht der Ehrenpräsident des Weltalls, er ist der Herr und Herrscher aller Dinge. Él no es como un presidente, honorario del universo. Und er bleibt immer derselbe für uns. Y Él permanece siempre el mismo para nosotros. In unserem Leben geht es manchmal auf und ab. Porque en nuestra vida tenemos tanto altas como bajas. Wie Wellen, die daherkommen, aber bei Gott bleibt alles stabil. Como olas que suben y bajan, pero con Dios permanece todo estable. Und da ist der Tod als die letzte Krise nicht ausgenommen. Y ahí la muerte no es como la última, o sea, no es lo último. Ja, entschuldige das. Ja, der Herr bleibt der Erste und der Letzte. Porque Dios permanece como el primero y el último. Alles dies ist eine wunderbare Aussage des Propheten. Schaut auf Gott, er bleibt dasselbe. Er liebt euch, Jesus liebt euch. Estas son cosas maravillosas que el profeta está diciendo. Miren, Dios está aquí y Dios los ama.
Jetzt durch meine Altwerden und Krankwerden merke ich manchmal, wie schwach ich bin. Ahora cuando voy haciéndome mayor y he tenido enfermedades, me voy dando cuenta cómo me voy debilitando. Ja, freue mich immer, dass ich sehe, wie kräftig und agil die Frau Fischer noch ist. Y yo me alegro cuando yo veo que mi esposa todavía tiene fuerzas. Bin ich sehr dankbar. Y yo estoy muy agradecido por ello. Aber hier sagt der Prophet, selbst die Jungen werden müde. Pero aquí dice el profeta que aún los jóvenes se van a cansar. Und sogar starke Männer stolpern und stürzen. Y aún los hombres fuertes se tropiezan y caen. Aber Gott hat Kraft und wir dürfen zu ihm kommen. Pero Dios tiene fuerza y nosotros podemos ir a Él. Er gibt den Müden Kraft Porque Él da fuerzas al cansado. und den Kraftlosen Stärke. Y también a los que ya no tienen fuerzas los vuelve a fortalecer, les da Ja, fortaleza. wenn ich an Gott denke, werde ich wieder stark, auch trotz meiner Füße. Si yo pienso en Dios, entonces tengo nuevamente fuerzas a pesar de mis pies, de mis piernas debilitadas. Dann merkt es, dass es eigentlich sinnlos ist, dass ich beim Hofer oder beim Biller schaue, ob die neue Füße haben für mich. Porque ya ahí me doy cuenta que no puedo buscar en una tienda si tienen nuevas piernas para mí. Ja, Gott gibt die Kraft. Er gibt den Müden Kraft und Stärke den Kraftlosen. Sí, Dios nos da una nueva fuerza y a aquellos que no tienen fuerza se las proporciona nuevamente. Also nicht nur die Alten werden schwach, sondern auch die Männer. Aber alles ist so, dass wir bei Gott bitte? Die jungen Männer, die alten Männer. Selbst die Jungen werden müde und matt, heißt es. Junge Männer stolpern und stürzen, aber die auf den Herrn hoffen, was bekommen die? Neue Kraft. No solamente las personas mayores, los hombres mayores, sino también los jóvenes se fatigan, como dicen los versículos 30 y 31. Los muchachos se fatigan y se cansan, los jóvenes flaquean y caen, pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas. Und das gilt ja auch für die Frauen, nicht? Y esto también es válido naturalmente para las mujeres. Auch die jungen Frauen werden müde, oder? Aún las mujeres jóvenes se cansan, ¿cierto? Aber wir dürfen unseren Blick auf Jesus halten und auf Gott halten. Pero nosotros podemos mirar hacia Dios y mantener nuestra mirada puesta en Dios. Und wir dürfen wissen, bei allem, was in unserem Leben vorkommt, was gut oder nicht gut ist, Gott ist bei uns. Y no importa qué es lo que pasa en nuestra vida, sea bueno o sea malo, podemos estar seguros de que Dios está con nosotros. Also es ist ganz wichtig, dass wir unser Augenmerk auf Gott richten. Por eso es tan importante que nosotros pongamos nuestra mirada hacia Dios. Wenn wir auf die Seite schielen, dann können wir schon verzagt werden, nicht? Porque si nosotros miramos hacia un lado o hacia el otro, entonces nos vamos a equivocar. Wir müssen also wirklich uns ganz auf Gott konzentrieren, auf Jesus. Nosotros tenemos que concentrarnos completamente en Dios, en Jesús, Das ist unsere Hoffnung. porque esa es nuestra esperanza. Wie kann man das machen? Es ist wichtig, dass wir mit Gott und Jesus nicht nur am Sonntag im Gottesdienst die Zeit verbringen, sondern auch jeden Tag uns an ihn wenden. ¿Y cómo podemos lograr eso? Es muy importante que nosotros no solamente los domingos, sino que todos los días tengamos tiempo con Dios y con Jesús. Und vielleicht ist es mal gut, wenn wir in der Bibel nachschauen, welche Verheißungen es gibt. Y quizás también es bueno y es importante que nosotros veamos cuáles son las promesas que hay en la Biblia. Die Verheißungen Gottes sind für uns da, nicht für irgendjemand. Porque las promesas de Dios son para nosotros aquí, no para algún cualquiera. Ich weiß nicht mehr, wie das Buch geheißen hat, Verheißungen Gottes oder wie? Auch nicht mehr. Ich weiß nicht, was du meinst. Wie? Ich weiß nicht, was du meinst. Du weißt, was ich meine, aber schön. Wenn wir in die Bibel schauen und die Bibel aufschlagen, dann können wir viele Verheißungen finden und die mit unserem Leben in Verbindung bringen.
Cuando nosotros abrimos la Biblia y la leemos, entonces nos vamos a dar cuenta que hay muchas promesas y lo que tenemos que hacer es conectarlas con nuestra vida. Wenn Jesus sagt, ich bin bei euch alle Tage bis an der Weltende, das können wir dann auf unser Leben beziehen. Porque si nosotros leemos que Dios dice, yo estoy contigo todos los días hasta el fin del mundo, eso lo tenemos que tomar para nuestra vida. Und Gott steht zu seinen Verheißungen. Y Dios está ahí con sus promesas. Der deutsche Theologe, der evangelische, hat einen Satz geprägt, der ist wichtig. Un teólogo alemán dijo una frase que es muy importante. Weil dieser, ja, kommt gleich. Dietrich Bonhoeffer hieß er. Dietrich Bonhoeffer era su nombre. War ein sehr gläubiger Theologe, der hat gesagt, Gott erfüllt nicht alle unsere Wünsche, aber alle seine Verheißungen. Era un teólogo muy, muy creyente y él decía que Dios no iba a llenar todos nuestros deseos, pero sí todas sus promesas las iba a cumplir. Es ist wichtig, mit Gott die Zeit zu verbringen. Es muy importante pasar tiempo con Dios. Dass nicht unser Glaube vertrocknet. Para que nuestra fe no se seque. Auf den Herrn hoffen, die auf den Herrn hoffen, bekommen immer wieder neue Kraft. Porque como dice en el versículo 31, pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas. Könnt ihr auch von dieser Erfahrung reden, dass Gott uns neue Kraft gibt? ¿Pueden ustedes hablar también de sus experiencias al respecto, que Dios nos da nuevas fuerzas? Manchmal geht der Kraftpegel runter. Porque a veces estas fuerzas, esta energía se va un poco hacia abajo. Aber wir dürfen zu Gott kommen, zu Jesus kommen und er wird diesen Kraftpegel wieder hochbringen. Porque cuando nosotros sentimos que esas fuerzas están hacia abajo, podemos llegar a Dios y Él va a permitir que esas fuerzas nuevamente crezcan. Wie ist es, wenn ihr morgens aufsteht? Was sagt ihr als erstes? ¿Qué pasa cuando ustedes, o cómo es cuando ustedes se levantan por las mañanas? ¿Qué es lo que ustedes dicen por primera vez? Es ist vielleicht wichtig, dass wir, wenn wir morgens aufstehen, sagen, diesen Tag, Herr, nehme ich aus deiner Hand. Es importante que cuando nosotros nos levantemos digamos, Señor, este día lo tomo de tu mano. Das ist nicht so schwer, aber es erfüllt unser Herz. Dieser Tag, den nehme ich aus deiner Hand. No es tan difícil, pero es importante decirlo. Señor, este día lo tomo de tus manos. Und wenn wir abends schlafen gehen, dann können wir sagen, diesen Tag, Herr, lege ich dir hin. Y cuando nosotros nos vamos a acostar, entonces le decimos, Señor, este día lo deposito en tus manos. Ich habe mir angewöhnt, wenn ich ins Bett gehe, dass ich noch Psalmen nicht laut bete, aber in meinem Herzen. Yo me he acostumbrado a que cuando me voy a acostar repito salmos, no en voz alta, pero sí en mi corazón. Das stärkt mich und erfreut mich. Y eso me da fortaleza y me alegra. Wenn ich von dem Psalm 103 sage, lobe den Herrn meine Seele, dann rufe ich meine Seele auf, den Herrn zu loben. Cuando yo repito el Salmo 103 y digo, alaba alma mía a Jehová. Und vergiss nicht, was dir Gutes getan hat. Dann erinnere ich mich, was alles Gutes getan hat. Y no olvides todo lo bueno que ha hecho. Entonces llamo al Señor a mi vida y no olvido lo que Él ha hecho por mí. Dann erinnere ich mich, dass mich so viele Jahrzehnte schon geführt und geleitet hat. Y entonces recuerdo que ya desde hace muchos años, decenas de años, Él me acompaña. Und dann denke ich dran, wie lange ich mit der lieben Frau Fischer schon zusammenleben darf. Y entonces yo pienso en cuántos años ya estoy viviendo con mi esposa. Ja, schon bald 63 Jahre, ist schon ganz schöne Zeit, nicht? Casi 63 años, es un tiempo muy hermoso. Und dann freue ich mich, dass Gott uns Kinder geschenkt hat. Y entonces me alegro de que Dios nos regaló hijos. Und dann danke ich Gott, dass uns Schwiegerkinder geschenkt hat, die auch gläubig sind. Y que también nos regaló tanto a yernos como nueras que también son creyentes.
Und das geht dann so weiter. Dann danke ich für unsere Enkelkinder Y así continúo y doy gracias por nuestros nietos und für unsere Urenkel, y por nuestros bisnietos, dass sie gesund geboren sind und dass sie frisch und fröhlich sind. y que ellos nacieron con salud y que ellos son felices. Es gibt so viele Dinge, für die man dann danken kann. Hay tantas cosas por las que uno puede ser agradecido. Das ist wirklich ein Auftrieb, ein seelischer Auftrieb. Esto es realmente muy importante y tiene que salir del alma. Ja, wir dürfen wirklich auf Gott schauen. Si nosotros podemos realmente ver hacia Dios. Ja, da sagt der Prophet noch ein interessantes Wort. Aber die auf den Herrn hoffen, bekommen immer wieder neue Kraft. Es wachsen ihnen Flügel wie dem Adler. Y aquí el profeta dice algo muy interesante en el versículo 31. Pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas. Wer sein Leben so mit Gott führt, heißt es hier eigentlich, dem werden Flügel wachsen. Quien dirige su vida con Dios, entonces aquí dice que es como si le crecieran alas. Und das ein Adler, sagt er. Y alas como un águila, dice él. Wir wissen, Adler sind besonders kräftige Vögel. Porque nosotros sabemos que las águilas son aves poderosas Und sie sind besonders beobachtend. y ellas son realmente muy observadoras. Ich staune manchmal, was da gesagt wird über die Adleraugen. Yo realmente me sorprendo cuando se habla de los ojos de las águilas, Die aus größter Höhe eine Maus erkennen. porque aún estando volando ellas muy arriba, se dan cuenta dónde está un ratón. Und da möchte ich auch diese Augen haben. Y entonces yo también quiero tener esos ojos. Sie flattern nicht wie Kolibris, sondern sie leben vom Aufwind. Ellos no, las águilas no baten sus alas como un colibrí, sino que ellas van planeando con el viento. Der Adler gleitet. El águila Er planea. macht nicht viele Flügelschläge, aber er gleitet und nützt die Luftströmung aus. Ella no bate sus alas constantemente, sino que ella va planeando y utiliza el viento. Ich hatte einmal Gelegenheit, mit jemandem mitzufliegen in einem Segelflugzeug. Yo tuve la oportunidad de volar con alguien en un planeador. Der Pilot war ein Auerpilot und hat zu seinem Freude Segelfliegen gemacht. Y él era un piloto que invitaba a sus amigos para volar con él. Und da sind wir so zum Semmering hingeflogen, nicht? Und die Winde haben uns hochgetragen und so weiter. Also es war wirklich schön und da denke ich auch an den Adler. Y nosotros volamos por Semmering y fue realmente muy hermoso y entonces también pensé en las águilas. Er muss nicht immer so machen, sondern er kann die Flügel ausbreiten und wird von getragen. Porque el águila no tiene que estar batiendo sus alas constantemente, sino puede expandir sus alas y planear. Aber die auf den Herrn harren, kriegen neue Kraft, dass sie laufen und nicht matt werden, dass sie wandeln und nicht müde werden, so heißt es hier. Pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas. Correrán immer y no se fliegen wir cansarán. gleich. Caminarán y no se fatigarán. Nosotros no volamos siempre igual. Aber wir können gehen, wir können laufen und ich bin auch froh, dass ich noch ein paar Schritte gehen kann. Porque si nosotros ya no podemos volar, también podemos caminar. Y eso es bueno y yo me alegro cuando puedo caminar. Dass Gott uns das schenkt, dass wir in unserem Leben laufen und nicht matt werden und auch nur wandeln und nicht müde werden. Que Dios nos da ese regalo de que nosotros podamos caminar y no nos cansemos, eso es algo maravilloso. Wenn wir zurückschauen auf das zu Ende gehende Jahr, wie geht es da euch? Y si nosotros vemos ahora que llegamos al final de este año, la pregunta es, ¿cómo les va a ustedes? Ich muss sagen, ich freue mich, dass Gott mich durchgetragen hat. Yo puedo decirles que yo estoy muy feliz de que Dios estuvo conmigo y me llevó con Él.
Ich bin nicht gleich aufgeflogen wie ein Adler, aber der Herr hat mir die Kraft gegeben, noch weiter zu leben. Yo no volé como un águila, pero el Señor, Dios me dio unas fuerzas para que yo pudiera continuar viviendo. Und das möchte ich euch heute mitgeben, dass Gottes Schenke, dass wir aufmerksam werden auf die Verheißungen Gottes. Y esto es lo que yo quiero darles hoy, que nosotros tenemos que ser muy cuidadosos en las promesas del Señor. Auf all die Zusagen, die auch Jesus gegeben hat. A todas esas promesas que también Jesús nos dio. Oft muss ich in unserer Zeit denken an das Wort Jesu. Unsere Zeit ist ja politisch in der Welt eine turbulente Zeit. Und da denke ich an das Wort Jesu, das da hilft. Lasst aufschauen auf ihn, den Anfänger und Vollender unseres Glaubens. Okay. En este tiempo tan difícil en el que vivimos, entonces pienso en las palabras de Jesús. Und erhebt eure Häupter, denn eure Erlösung naht. Erhebt eure Häupter, hebt eure Häupter auf, denn eure Erlösung naht. Levanten su mirada hacia la salvación. Erlösung. Hacia salvación. Erlösung. Sí, sí, Ja. sí. Und die Frau Fischer geholfen. Gell? Ya, sí. Die Erlösung naht, liebe Geschwister, das ist die Wahrheit. Porque esa es la verdad. Lassen wir uns immer wieder anstecken vom Wort Gottes, vom Geist Gottes, auf die Verheißungen und Zusagen Gottes schauen und nicht immer nur, was ist alles schlecht. Dejémonos contagiar por la palabra de Dios, por las promesas de Dios y no solamente por pensar, todo está mal. Amen.